പെരുമാറ്റം. ഇപ്പോൾ നടന്നൊരു സംഭവ വികാസം നിങ്ങളെല്ലാവരും അറിഞ്ഞു കാണുമെന്ന് ഞാൻ വിശ്വസിക്കുന്നു. Dhamki di kena takhan ke aina marishe kuishe, aro tate duita mota thakishe kuishe, aro ekta maiki thakishe kuishe. To maiki ke tu mari kena unconscious banai dishe kuishe etu mota para. Hey guys, welcome back to my channel. This is K Naga. Aji bi moi la channel te sab manu ke welcome kuri ase. To aji laga video te moi apni khan ke ja kali Kerala Kochi te etu church ekta bomb blast hua laga attack kura la etu opor te apni khan ke kotha kuri bole ase. To ja kali Sunday din te etu prayer meeting time te takhan laga service time te ekta Jehovah Witnesses koina ekta denomination ase, ekta church ase. To takhan la church te achanak para bomb phuti kena duita manu muri kena ase aro 52 manu tu seriously injure kuri kena ase. Hoile bi ja kali tak te tu kun para marishe, ki karne marishe, etu eku details na jane. Hoile bi aji tu moi etu khan apni khan sab ke dekhai dibole ase, janai dibole mon ase. Ki karne ase koile tu tai nijor hi etu church attack kura piche te tai nijor ki karne marishe etu tai nijor explain kuri kena social media te post kurishe. Etu piche te tai nijor hi police khan logote tai surrender kurishe. Etu karne ki ase etu sab apni ke dekhai dibole ase. Etu karne video skip na kuribi, last tak sabi koina etu bi apni ke request kuri ase. Hoile bi kunba moi la channel te notun ahi ase koile tu subscribe bi kuri dibi koina etu bi apni ke request kuri ase. To apni bi ekbar video sai lobi aro tai para etu maria manu para ki koi ase etu bi sai lobi. പെരുമാറ്റം. ഇപ്പോൾ നടന്നൊരു സംഭവ വികാസം നിങ്ങളെല്ലാവരും അറിഞ്ഞു കാണുമെന്ന് ഞാൻ വിശ്വസിക്കുന്നു. യഹോവയുടെ സാക്ഷികൾ നടത്തിയിരുന്ന ഒരു കൺവെൻഷനിൽ ബോംബ് സ്ഫോടനം ഉണ്ടാവുകയും ഗുരുതരമായ പ്രത്യാഘാതങ്ങൾ ഉണ്ടാവുകയും ചെയ്തു. എന്ത് സംഭവിച്ചുവെന്ന് കൃത്യമായിട്ട് എനിക്ക് അറിയില്ല. എന്നിരുന്നാലും സംഭവിച്ചിട്ടുണ്ട് എന്നതിൽ ഉറപ്പുണ്ട്. അതിൻ്റെ പൂർണ്ണ ഉത്തരവാദിത്വം ഞാൻ ഏറ്റെടുക്കുകയാണ്. ഞാനാണ് ആ ബോംബ് സ്ഫോടനം അവിടെ നടത്തിയത്. എന്തിനാണ് ഞാൻ ഈ കൃത്യം ചെയ്തത് എന്ന് നിങ്ങളെ ബോധ്യപ്പെടുത്തുവാൻ വേണ്ടിയാണ് ഞാൻ ഈ വീഡിയോ ചെയ്യുന്നത്. 16 വർഷത്തോളം ഞാൻ ഈ പ്രസ്ഥാനത്തിൻ്റെ കൂടെ ഉണ്ടായിരുന്ന വ്യക്തിയാണ്. അന്നൊന്നും ഞാൻ ഒട്ടും തന്നെ സീരിയസ് ആയിട്ട് എടുത്തിരുന്നില്ല കാര്യങ്ങൾ. ഒരു തമാശ രൂപം മാത്രമേ മുന്നോട്ട് പോയിരുന്നുള്ളൂ. എന്നാൽ ഒരു 6 വർഷത്തിന് മുമ്പ് വരെ ഞാൻ ചിന്തിച്ചപ്പോൾ ഇത് വളരെ തെറ്റായ ഒരു പ്രസ്ഥാനമാണെന്നും ഇതിലെ പഠിപ്പിക്കലുകൾ വളരെ രാജ്യദ്രോഹപരമാണെന്നും മനസ്സിലാക്കാൻ കഴിയുകയും ഞാനത് തിരുത്തണം എന്ന് അവരോട് പലവട്ടം ആവശ്യപ്പെടുകയും ചെയ്തു. എന്നിരുന്നാൽ ഇവരാരും അത് ചെയ്യാൻ തയ്യാറാകുന്നില്ല. Aro second khobor tu eneka janai di ase, etu tu ekdam nahobole la kam kura laga ase, society te ekdam unacceptable ekta kam kura laga ase. Etu ki ase koile tu, etu government college te BA first year khan tinjon manu thakishe koishe. To tai khan tu ghor shift kuri notun apartment te jaishe koishe, tai khan tinjon tu. To eneka kura time te tai khan etu rati te ghor shift kurina khotom hoa piche te, rati te tai khan 10 baji nisna te, date 28 te de, Saturday night te, 10 baji nisna te tai khan bhat khabole kuri thaka time te ekta unknown manu, najana manu, tai khan tate he first time jaise aro unknown manu para ahi kena dorwaja aina knock kuri kena tai khan ke ahi kena dhamki di kena kile eman hala kurishe koina dhamki di kena tai khan ke aina marishe koishe. Aro tate duita mota thakishe koishe, aro ekta maiki thakishe koishe. To maiki ke tu mari kena unconscious banai dishe koishe etu mota para. Tai khan tinjon ke bi eneka marishe koina moikhan khobor pai ase. Etu tu ekdam unacceptable ase. Etu tu justice pabo lage tai khan. Ki karne ase koile tu eneka aro sabi na ene misha misha ekta mota para aina ekta maiki ke achanak para eku bi reason na thaki na aina eneka mari kena unconscious banai de tu, etu tu apni bi bhabna kuri sabi tu etu tu right ase na wrong ase. To ki ase, etu bi apni ke janai di ase, government college laga BA first year khan ase koishe. Etu bi ki ase, justice dilabo lage koina etu bi moi police khan ke, nahole bi administration khan ke, Nagaland government khan ke etu moi request kuri ase. Aro viewers khan bi apni khan bi comment section te janai dibi, etu tu ki ase, justice pabo lage na napabo lage. Aro ki ase, eneka aina misha mishi ekta maiki ke eneka unconscious kurina mari dia tu thik ase na thik nai, apni khan bi bhabna kuri sabi aro comment section te janai dibi kuri dibi, apni khan ke janai di ase. Aro next khobor tu eneka janai di ase, etu bi ekdam mon dukh la khobor ase. Etu ki ase koile tu, ja kali Sunday te rati 7 PM nisna te ekta passenger train tu etu Visakhapatnam pra Rayagada te jai thaka time te alag train, etu bi passenger train, alag train tala opposite pra ahi kena tai jun lagi laga hoise koise, ena kurina tate accident hoise koise, etu Andhra Pradesh te. To tate itya tak khobor pa hisab te aat jun manu muri kena ase koise, aro 32 manu injure kurina ase koina etu bi apni khan ke janai di ase. To etu la opor te Andhra Pradesh laga Chief Minister para koise, kun kun Andhra Pradesh la state khan etu laga train accident te murise, ta khan ke tu ekta manu te 10 lakhs, 10 lakhs dibo, eneka tai para koise. Etu tu khali Andhra Pradesh laga state khan manu khan laga he koise. Aro alag state khan tu etu kun ta etu la train para murise, etu khan ke 2 lakhs, 2 lakhs dibo koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aro Andhra Pradesh khan la state khan manu khan kun jokhom pai kena ase, etu khan ke 2 lakhs, 2 lakhs dibo koise, aro alag state khan ke 50,000, 50,000 dibo koina koise koina etu bi apni khan ke janai di ase. To apni khan aji la update tu kinaka lagise, apni khan khushi paise koile tu like, subscribe kuri dibi koina etu bi apni ke request kuri ase. To moikhan aro next video te log kuribo. Till then, take care, bye bye.